Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv cia siab tias peb txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej cov uas tuaj caum kuv, tuaj subscribe rau kuv, thiab tuaj sau ntawv rau kuv cov video, thiab ua tsaug rau nej cov uas los nias qhov like los yog tias nias lub taub teg ntawd thiab los share kuv cov video mus rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob kom sawv daws tau hnov coob tus. Tsis tas li ntawd kuj ua tsaug ntau rau nej cov tuaj sau lus txhawb zog. Dua li ntawd lawm kuj ua tsaug ntau rau tus kwv nraug Hmoob Zoo Ib nyob rau teb chaws Los Tsuas uas koj tau hais ib qho lus tuaj txhawb zog ntawd thiab. Es qhia rau koj tus ua kwv hais tias txij li thaum kuv tawm los hais lus no ces kuv yeej tiv tam koj los mus rau cov YouTuber coob coob tus uas los mus tawm tsam nrog cov coj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Ces kuv yeej puav leej hnov sawv daws tej lus los mus sib txob thuam rau saum kev ntseeg ua ntu zus los ntawd. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau nej cov kwv thiab ntau tus YouTuber uas tseem tau sawv los mus tiv thaiv Hmoob kab lig kev cai, Hmoob txoj kev ntseeg, thiab Hmoob lub npe kom Hmoob muaj koob muaj npe nyob txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Mas raws li peb twb hnov cov coj dab Vajtswv Yexus no tau tawm tuaj hais lawm, lawv no lawv tsis yog los mus cais thiab lawv tsis yog los mus tso tseg txoj kev ntseeg kev cai dab qhuas Hmoob ntawd xwb, tab sis lawv yuav tso tseg kom tag nrho Hmoob cov culture no na. Yog li ntawd kuv thiaj tias lawv mas ua yoov ntxuav muag lawm xwb, vim tias thaum koj muab Hmoob cov culture no tso tseg tag lawm ces koj twb tsis muaj ib co culture los mus identify los yog hais tias los mus cais koj hais tias koj yog koj, koj yog Hmoob no lawm li. Ces qhov koj tshuav ces tsuas yog hais Hmoob cov lus no xwb ne. Ces thaum zoo li no lawm ces ntev mus ces koj yuav mus xyaum hais lus mab lus suav ces koj yuav tso tseg Hmoob cov lus zuj zus, ces ib tiam rau ib tiam ces cov lus ntawd yuav poob tas lawm no na. Yog li ntawd kuv rov qab remind los yog hais tias hais kom nej nco ntsoov hais tias thaum twg cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawv hais txog lawv tus dab Vajtswv no mas yog lawv hais txog tus dab Yahweh ntawm cov tib neeg Israel na. Mas tus dab Yahweh no nws tsis yog Hmoob tus Yawm Saub thiab tsis yog Hmoob tus Tswv Ntuj os. Nws yeej hais meej meej kiag nyob rau lawv phau Bible tias nws yog haiv neeg tus dab tim tswv haiv ntawm lawv cov neeg Israel ntawd, thiab lawv yog nws cov neeg no na. Nws tsis tau suav koj thiab kuv peb tag nrho neeg ntiaj teb hais tias yog nws cov neeg no. Nws yeej hais meej meej hais tias cov neeg Israel mas thiaj yog nws cov neeg xwb no na. Mas tsuas yog tom qab no tsoom tshawj sawv los ces lawv thiaj li muab tus dab Yahweh no coj los ua tus dab rau txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no no xwb os. Ho thaum lawv hais txog lawv tus dab Xatas mas lawv tsis yog hais txog nej tus Ntxwg Nyoog na. Dua li ntawd lawm cov Hmoob tshawj no lo lus uas lawv pheej hais tias dab Ntxwg Nyoog no mas nws tsis yog Hmoob tus Ntxwg Nyoog thiab os, yog ib lo lus tshiab uas lawv hais txog lawv tus dab Xatas ntawd no na. Mas nyob rau cov neeg Israel txoj kev cai uas lawv hu tias Judaism no mas lawv tus Xatas no mas nws tsuas yog ib tug tub txib rau lawv tus dab Yahweh xwb os. Mas tus dab Yahweh thiab tus dab Xatas no nws yog ib qhab nab, yog ib pab ib pawg xwb na. Tab sis thaum tsoom tshawj sawv los no ces lawv muab tus dab Xatas no ua tus los mus tawm tsam lawv tus dab Yahweh ntawd, los mus ua tus dab Yahweh ntawd tus yeeb ncuab no na. Mas tsoom tshawj muab tus dab Yahweh no tig los ua tus dab zoo rau tag nrho neeg nyob rau lub ntiaj teb no, ho lawv muab tus dab Xatas no tig los ua tus dab phem rau neeg tag nrho lub ntiaj teb no no thiab no. Ces thaum los txog ntawm cov Hmoob tshawj no ces cov Hmoob no ho muab tus dab Yahweh no tig los ua Hmoob tus Yawm Saub thiab Tswv Ntuj, ho lawv ho muab tus dab Xatas no tig los ua Hmoob tus dab Ntxwg Nyoog no tuaj thiab no na. Mas tej no nws yog tib co tswv yim ua li kuv hais tias yog txhab ntxiv txuaj hloov pauv los mus raws caij nyoog raws tib neeg txoj kev xav los mus xwb. Es qhov no kom nej nkag siab kom meej zoo li ntawd. Nyob rau hnub no kuv yuav rov qab tuaj teb tus kwv tij Zam Nplooj Tsab no nws cov lus ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb, kom peb cov tsis tau paub los kom paub, tsis tau hnov los kom hnov, kom hnov kom paub txog txoj niag kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, seb puas muaj tseeb li tsoom tshawj tau hais qhia rau peb, seb puas muaj tseeb li lawv cov saub tshawj tau los mus khos xab nas rau peb ntawd no na yom. Mas kuv tus txawj kawm no mas kuv tsis tau xoom cais txog qhov ntseeg os. Yog koj yuav ntseeg kom koj happy, kom koj muaj kev kaj siab zoo siab, kom koj feel good rau koj tus kheej xwb no los tsis dua ntawm koj na. Ho kuv tus txawj kawm no mas kuv xav paub qhov tseeb ntag hais tias puas muaj tseeb li ntawd no. Es yog hais tias yeej muaj tseeb li ntawd tiag tiag, yeej muaj kiag li tsoom tshawj los mus khos xab nas rau peb ntawd, es peb cov ho nyiam raug ho xav mus nrog niam dab Vajtswv niam dab Yahweh ntawd nyob no los thiaj tsim nyog no na. Thiaj tsim nyog koj los cais niam cais txiv cais tub cais kiv, koj los tawm tsam koj tsev neeg, koj los mus ua ib tug yeeb ncuab rau koj tsev neeg, ua ib tug yeeb ncuab rau koj haiv neeg, koj pab pawg neeg no na. Tab sis yog tsis muaj tseeb no ces peb raug cov tshawj dag, raug cov tshawj dag, raug lawv muab ntxuav hlwb kom peb no tsuas nqa nyiaj mus rau lawv thiab peb los nyob ua ib lub neej no kom muaj kev sib cov nyom, tsis muaj kev sib haum xeeb xwb no na. Yog li ntawd ua ntej no ces peb mus mloog Zam Nplooj Tsab nqe lus no tso saib nws ho hais li cas. Txawm cov tub tshawb fawb uas tsis yog cov ntseeg los feem ntau tsis suav Vaj Lug Kub tias yog phau ntawv uas yog dab los yog phem. Li ua ntawm no, koj tau tuaj txob thuam hais tias Vajtswv yog ib tug dab Yahweh. Nyob rau ntawm koj nqe lus no mas kom koj to taub tias seb cov tub tshawb fawb ntawd yog leej twg no. Mas cov tub tshawb fawb txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas xuam coob ces yog cov Amelikas dawb xwb os. Mas nyob rau ntawm cov neeg no, lawv caj lawv ces lawv poj koob yawm txwv yeej ib txwm yog cov tib neeg uas ntseeg txoj kev ntseeg no los mus. Ces yog li no lawv tsuas paub txog God, Satan, demon cov no xwb na. Qhov no qhia tias rau cov neeg tawv dawb no mas nyob rau ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces lawv tsuas suav hais tias yog muaj Vajtswv los yog God, muaj Satan los yog tias Satan, thiab muaj cov demon los yog tias cov dab noj nyoog haus txias ntawd. Qhov no tsuas yog qhov lawv paub xwb na. Mas lawv txoj kev ntaus nqi rau cov dab no mas lawv tsis ntaus nqi li peb Hmoob, lawv tsis suav li peb Hmoob suav na. Tiam sis txawm yog li ntawd los niaj hnub nim no yeej muaj cov biblical scholar los yog tias cov tub txawj tub ntse los mus kawm tiav txog sab kev ntseeg no los mus sau tau ntau phau ntawv los mus piav hais tias niag Yahweh ntawd yog ib niag devil, yog ib niag monster no na. Es yog koj ho tsis tau hnov cov ntaub ntawv thiab cov lus uas cov tub txawj tub ntse no los hais li ntawd no los koj yeej meem mus ua kev tshawb fawb ntxiv os. Ho qhov kuv hais tias nej niag Yahweh ntawd yog ib tug dab no mas kuv hais raws li peb Hmoob txoj kev txhab txhais dab na, kom koj to taub li ntawd na. Mas yog thaum peb los mus xyuas txoj kev txhab txhais li peb Hmoob txhab txhais hais txog ntawm dab no ces nej tus Vajtswv ntawd los yeej poob mus rau lo lus tias dab no thiab, nws tsis dim lo lus ntawd li no na. Vim tias yog peb yuav muab txoj kev ua phem tua neeg coj los mus txhab txhais li nej ib co ntseeg dab Vajtswv Yexus no tau hais los tsis muaj ib tug dab nyob hauv lub ntiaj teb no tua neeg coob npaum li nej tus dab Yahweh no. Ho peb ho yuav muab txoj kev siv tsiaj siv txhu siv roj siv ntshav coj los mus teev hawm es muaj lub niag thaj teev hawm es muab tej tsiaj txhu no coj los mus tua fij rau no los tsis muaj ib tug dab uas yuav tua tsiaj tua txhu yuav muaj thaj coj los mus teev hawm npaum nkaus li nej niag dab Yahweh no. Ho nyob rau ntawm nej cov tsoom tshawj lub tswv yim hais txog ntawm nej niag dab Vajtswv uas yog Trinity ntawd los nej puav leej hais tias niag dab Vajtswv ntawd mas nws yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig no na yom, uas nws yog ib tug tab sis nws ho muaj peb lub taub hau sib txig sib luag nkaus. Mas lo lus uas nej cov Hmoob muab txhais hu tias Vaj Ntsuj Plig no mas lo lus ntawd yog ib lo uas lawv hu tias Holy Ghost no, ces lo lus no los peb yeej txhais tau ua lus Hmoob tias yog ib tug dab. Tiam sis mas nim no mas tsoom tshawj tias o lo lus Holy Ghost no ces nws tsis mloog dhau lawm ces lawv muab hloov ua Holy Spirit no lawm xwb, uas yog txhais tau tias yog ib tug ntsuj plig, ces nej cov Hmoob thiaj li muab hu ua Vaj Ntsuj Plig tuaj no na. Mas nyob rau ntawm Hmoob txoj kev los mus txhab txhais dab no mas ntsuj plig los puav leej yog dab. Yam koj ntseeg koj cia siab hais tias nws yuav pab tau koj es koj los mus teev hawm los puav leej yog dab, ib yam li tej dab neeb los yog tias dab xwm kab ntawd. Tej yam peb qhov muag tsis pom los peb yeej suav tau tias yog dab. Muab piv txwv tias peb mus tom tej hav zoov tej lam muaj dab tsi hem peb es peb tsis paub tias qhov hem peb ntawd yog dab tsi no ces peb yeej muab ntaus nqi tias yog dab. Ces Hmoob lo lus tias dab no ces yog ib lo lus dav dav los mus cover tag nrho rau cov kuv hais tas los no xwb. Yog li ntawd nej tus Vajtswv thiaj poob rau lo lus tias yog dab no tib si. Tab sis thaum kuv muab hais tias yog dab Vajtswv no ces nws yog ib lo lus uas nej tsis tau hnov dua, nej tsis tau xav txog ces zoo nkaus li tsiv heev rau nej, zoo nkaus li yog ib lo lus lam txob thuam nej tus dab Vajtswv no na yom. Tab sis qhov tiag tiag mas nws tsis yog ib lo lus txob thuam, nws yog ib lo lus los piav qhia qhov tseeb kiag no na. Dua li ntawd lawm no mas nyob rau hauv peb cov Hmoob mas tsis tau muaj cov neeg los tham li kuv tham no thiab los tham li Lauj Teeb tham coob coob es kom peb tau hnov cov lus no. Ces zoo li kuv los mus tham no ces txawm tsiv mloog heev rau nej, ces nej xav hais tias yog kuv no tuaj tawm tsam nej, tuaj txob thuam nej no. Tiam sis qhov tseeb tiag mas kuv los tham hais tias nej txoj kev ntseeg no puas muaj tseeb tiag, nej cov lus hauv Npaiv npaum no twb hais li no, qhov no nws hais li no, nqe no nws hais li no, es li no puas zoo rau neeg tiag tiag? Tsis tas li ntawd nej tus dab Vajtswv, nej tus dab Yexus no puas muaj tseeb tiag tiag no na. Txhais tau tias kuv los question nej txoj kev ntseeg na, kuv los question nej tus dab Yahweh, nej tus dab Vajtswv, kuv los question nej phau Bible no no na. Kuv tsis zoo li nej los mus hais tias, o, nej tus dab Vajtswv mas thiaj yog dab, ho Hmoob cov dab ces tsis yog dab no na. Dua li ntawd lawm thaum qhov kuv hais tias nej phau Bible no tsis zoo, nej tus dab Vajtswv Yahweh no tsis zoo, nws siab phem lim hiam no, kuv taw tau tias ok, qhov no nws hais li no nyob rau phau Bible, phau no tshooj no nqe no. Ces yog li no yog peb txhab txhais nws tus cwj pwm no ces poob mus rau qhov peb hu tias lim hiam ntais ntuj no. Ho nej mas nej tsis hais li ntawd ne. Nej los mus muab Hmoob cov kev cai dab qhuas no coj los mus iab liam pov rau ib qho niag uas nws tsis yog Hmoob txoj kev ntseeg, yam nej tsis muaj explanation, nej tsis muaj qhov los mus piav tau qhia tau tias yog vim li cas nej thiaj muab pov rau qhov ntawd. Nej lam cia li los muab Hmoob txoj kev ntseeg kev cai dab qhuas no pov mus rau ib qho niag uas nws tsis yog qhov Hmoob ntseeg, los muab nej cov niag dab nyob rau nej txoj kev ntseeg uas nej tsis nyiam ntawd pov rau Hmoob hais tias, o, Hmoob cov kev ntseeg kev cai dab qhuas ntawd mas nim yog nej cov niag dab ntawd no tuaj na. Ces yog peb yuav los mus hais iab liam no mas, o, nej cov mus vwm rau dab Vajtswv Yexus no mas nej haj yam los iab liam Hmoob cov kev cai dab qhuas no ntau heev os. Tiam sis nej yeej ua ntsej lag muag dig, nej tsis pom nej tsis paub li ntag. Nej tsis paub hais tias qhov nej ua mas txhaum Hmoob, tub qaug Hmoob, ua rau Hmoob no muaj kev chim siab nplua taws rau nej. Nej tsis paub txog tej no, nej tsis xom cai txog tej no li lawm. Nej tas zog tas niam tas txiv tas tub tas kiv los txob thuam Hmoob cov niag kev ntseeg ntawd ua ntu zus los hais tias yog niag dab Ntxwg Nyoog no xwb na. Mas yog li no yog koj tus zam nplooj tsab no tsis pom zoo nrog kuv tus txawj kawm no hais tias, o, Vajtswv yog ib tug dab no, koj kuj tuaj txhab txhais tias seb Vajtswv yog dab tsi rau peb, es seb koj yuav muab qhov foundation twg los mus txhab txhais na. Nws tsis yog li nej cov ntseeg Vajtswv Yexus no hais tias, o, Vajtswv tsis yog dab, Vajtswv yog Vajtswv, li nej cov tsis paub qab taug hauv xauv no hais xwb na. Koj yuav tsum muab kom tau ib qho foundation coj los mus txhab txhais tias based on qhov no Vajtswv thiaj tsis yog dab no kom neeg to taub, kom neeg paub tias, o, yog li ntawd no na. Ho yog koj cia li hais tias, o, Vajtswv mas yog Vajtswv xwb, Vajtswv tsis yog dab no, koj tsis paub qab hau dab tsi, koj tsis paub txhab txhais dab tsi tag nrho no na. Mas yog li no koj hais tias kuv tus txawj kawm no muab nej tus Vajtswv hu ua dab Vajtswv no mas yog ib qho kev txob thuam nej loj heev no, thov koj ho tuaj pab txhab txhais seb nej tus Vajtswv ho yog dab tsi rau peb os, yog nws tsis yog dab na, thiab seb koj ho yuav muab qhov foundation twg coj los mus txhab txhais rau no na. Kom koj to taub tias qhov uas tshawj muab tshawj phau Bible ntawd coj los mus npuab rau tom qab ntawm phau Hebrew Bible ntawd no mas yog tshawj toob kas qhov foundation ntawd na. Tshawj toob kas phau Hebrew Bible ntawd los ua ib qho foundation los mus establish tshawj phau Bible no. Li no nws thiaj muaj qib muaj dua, nws thiaj muaj kab muaj kev, nws thiaj muaj qhov neeg ntseeg tau tias yog los li ntawd no na. Ho yog koj tsis muaj qhov foundation ntawd es koj cia li mus tsim ib txoj kev ntseeg los es koj cia li tias, o, yog li no xwb no ces luag tej neeg txawj neeg ntse tias bullshit, koj tawm koj tswv yim los xwb os, tej koj tsis muaj tseeb os no rau koj no na. Koj pom cov Hmoob niaj hnub nim no sawv daws mus txua kev ntseeg, mus ntseeg ub ntseeg no, mus muaj ib co kev ntseeg tshiab txawv txawv li ub li no los puas muaj leej twg qhuas lawv? Puas muaj leej twg mus caum lawv tias, o, lawv txoj kev ntseeg ntawd thiaj yog txoj kev ntseeg tseeb, txoj kev ntseeg cawm seej cawm siav no mas? No, cov mus caum ces cov tsis paub dab tsi tag nrho no xwb hos. Dua li ntawd lawm nyob rau hauv cov neeg Ixayees txoj kev ntseeg Judaism ntawd mas niag Yahweh thiab niag Xatas nkawd yog ib team, ib tog ib qhab nab, tab sis nej muab niag Xatas ntawd hu ua dab Ntxwg Nyoog, nej ho tsis muab niag Vajtswv ntawd hu ua dab Vajtswv no na. Qhov no twb qhia tau tias nej yuam kev lawm no na, nej tsuas yog pick and choose los yog tias nej xaiv xwb na. Ces yog hais tias Xatas thiab Yahweh yog ib qhab nab yog ib team, Yahweh yog tus tsim Xatas los ua ib tug tub txib rau nws xwb no ces yog Xatas yog dab ces Yahweh los puav leej yog dab ib yam nkaus na. Tab sis mas nej ho tsis muab suav li ntawd, nej ho tias niag dab Xatas ntawd mas nws yog dab Ntxwg Nyoog, ho Vajtswv no mas nws yog ib tug tswv ntuj tswv teb tuaj. Qhov no ces yog nej muab tso rau raws nej txoj kev nej nyiam xwb. Nej muab ib tug tig mus rau qhov zoo, ho muab ib tug tig mus rau qhov phem no xwb na. Los yog tias nej muab ib lub npe zoo tso rau tus no, ces nej muab ib lub npe phem tso rau tus tom no no xwb na. Tab sis tiag tiag nkawd yog ib team xwb. Yog yuav muab hais qhov kev ua phem ces niag dab Yahweh ntawd tseem ua phem tshaj niag dab Xatas no na. Es yog koj hais tias, o, nej tus Vajtswv ntawd tsis yog ib tug dab no, thov koj pab tuaj txhab txhais rau peb seb nws tsis yog dab no nws yog dab tsi os. Rau qhov peb paub tias nws tsis yog neeg, nws tsis yog tsiaj txhu, nws tsis yog nyuag kab nyuag ntsaum, nws tsis yog nyuag nas nyuag noog, nws tsis yog nyuag xyoob nyuag ntoo, nws tsis yog nyuag huab nyuag cua, nws tsis yog ib yam khoom dab tsi nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Es kuv tus txawj kawm no caw kiag koj tus zam nplooj no av tsij tuaj txhab txhais na, seb koj yuav txhab txhais li cas, koj yuav muab qhov foundation twg los mus txhab txhais hais tias Yahweh tsis yog dab no tuaj na. Mas nqe thib ob no ces nws kuj hais li no hais tias, Cov kws tshawb fawb nrhiav qub txeeg qub teg, ntau qhov kev tshawb nrhiav qub txeeg qub teg, tau pom tias muaj ntau tus neeg, ntau lub nroog thiab ntau haiv neeg uas Vaj Lug Kub hais txog yeej muaj tseeb tiag. Piv txwv xws li hais tias vaj ntxwv Daviv lawv thiab vaj ntxwv Philaj lawv mus rau lub nroog Yeluxalees thiab lub nroog Naxales uas yog Tswv Yexus lub zog uas nws nyob thiab nws loj hlob. Txawm li ntawd los cov kws tshawb fawb nrhiav tseem sib cav txog qee qhov xwm txheej thiab txhua yam yeej muaj raws li Vaj Lug Kub piav li ntawd. Koj cov lus no mas koj tsis teb kom yog raws li kuv nqe lus nug koj hais txog cov biblical scholarship los yog tias cov kev txawj ntse ntawm phau Vaj Lug Kub kom raws li qhov kuv xav kom koj teb na. Tab sis koj hais rau hauv no lawm ces kuv yuav muab coj los teb ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb ib tsoom Hmoob cov hnov kuv ntawd kom lawv to taub tias cov lus koj hais ntawd yog dab tsi no na. Mas peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, nej cov uas tuaj hnov kuv no, yog nej tsis paub txog Bible, nej tsis paub txog lawv cov keeb kwm ces thaum nej hnov cov lus hais li Zam Nplooj hais no ces nej yuav xav hais tias, o, yog li ces txoj kev ntseeg no nws yuav muaj tseeb no tuaj yom. Tab sis no, Zam Nplooj cov lus no qhia tsis tau ib qho dab tsi los yog tias nws prove tsis tau ib qho dab tsi hais tias lawv txoj kev ntseeg ntawd muaj tseeb no na. Peb paub tias nyob rau phau Bible no mas ib co thawj neeg uas lawv hais nyob rau hauv nrog rau ib co zej zog nyob rau hauv mas yeej muaj tseeb os. Tiam sis qhov no tsis tau txhais tau los yog tias prove tau hais tias, o, yog cov neeg no muaj tseeb los sis tej zej zog ntawd muaj tseeb nyob rau hauv Bible ces lawv txoj kev ntseeg ntawd txawm yog muaj tseeb no na. Nws tsis yooj yim npaum qhov sawv daws xav ntawd na. Yog yooj yim npaum li no ces tej tub txawj tub ntse twb tsis muaj kev sib cav tau muaj ob peb puas lub xyoo los no lawm na. Ces tej teeb meem no twb daws tag, neeg twb mus ntseeg Vajtswv Yexus tag, ntshe lub ntiaj teb no twb tsis muaj lwm hom kev ntseeg hlo li lawm na. Mas nyob rau ntawm peb cov Hmoob mas peb tsis tau nkag siab txog hais tias koj yuav prove hais tias ib qho muaj tseeb no koj yuav prove li cas no. Ces yog peb hnov lawv hais txog tej nyuag yam zoo li Zam Nplooj hais no ces peb ntaus nqi kiag tias, o, muaj tseeb lauj no tuaj thiab no na. Tiam sis tej neeg thiab tej zej zog hais nyob rau phau Bible ntawd nws tsis prove tau ib yam dab tsi tias phau Bible ntawd nim yog ib phau ntawv uas teev txog keeb kwm ces yog li cov dab neeg hauv yog ib co keeb kwm ces yog li no nws txawm yog yog qhov tseeb ntag no. No way, Jose. Tab sis hais txog cov neeg tseem ceeb xws li yawg Mauxes, yawg Abraham, tsis muaj ib qho tim khawv nyob qhov twg qhia tau tias muaj cov neeg no nyob rau hauv keeb kwm los yog hais tias nyob rau tej yam uas lawv khaws tau tseg ua keeb kwm ntawd. Ho hais txog yawg King David los yog tias yawg huab tais Daviv ntawd mas nws tsis tau muaj tim khawv kom txaus nkaus los qhia kom meej tseeb tias muaj nws tiag tiag. Tsuas yog lawv nrhiav tau peb lub pob zeb uas muaj ib co ntawv Aramaic sau rau ntawm cov pob zeb ntawd thiab muaj lo lus hais tias the House of David los yog tias Daviv lub tsev no rau ntawm cov ntawv ntawd nkaus xwb. Mas nyob rau ntawm lo lus uas cov ntawv sau rau lub pob zeb no mas ib co tub txawj tub ntse los yog tias ib co scholar ntawd kuj muab ntaus nqi tias tej zaum tus Daviv yuav muaj tseeb tiag. Tab sis ib co tseem muaj kev xoom xaim hais tias qhov no xwb mas tsis tau qhia kom meej tseeb tias muaj tus Daviv ntawd no. Mas yog li no tsoom tub txawj tub ntse tseem tsis tau los mus pom zoo kom meej kom tseeb hais tias yes, muaj tus King David los yog tias tus huab tais Daviv ntawd tiag no. Ces yog li no qhov no tseem yog ib qho uas lawv cov tub txawj tub ntse no tseem muaj kev sib cav qeem no na. Dua li ntawd lawm hais txog yawg King David no lub hwj chim lub meej mom uas nrov nroo ntws nyob rau phau Bible no mas ib tsoom tub txawj tub ntse xav hais tias nws tsis muaj tseeb li ntawd. Muaj tus puav tseem los muab ntaus nqi hais tias tej zaum tus huab tais Daviv no nws tsis yog ib tug huab tais yuav kav ib lub teb chaws uas yuav loj npaum li hais nyob rau phau Bible hauv, tab sis tej zaum nws tsuas yog ib tug nyuag local leader, ib tug nyuag coj ntawm ib lub nyuag zos me me nyob rau lub sij hawm ntawd xwb no mas tej zaum yuav muaj tau thiab no. Dhau li ntawd lawm hais txog Yexus lub zos Yexus loj hlob uas yog Nazareth ntawd no los cov tub txawj tub ntse tseem muaj kev sib cav quj qees. Ib txhia hais tias ua muaj lub zos ntawd, ib txhia hais tias ua tsis muaj, ib txhia hais tias tej zaum yuav muaj lub zos ntawd tab sis lub zos ntawd yuav tsis tshwm sim thiab muaj lub caij nyoog uas muaj Yexus ntawd, tej zaum twb yog puag tom qab no mam muaj lub zos ntawd. Ces qhov no los nws tsis meej pem rau tsoom tub txawj tub ntse thiab nyias hais nyias ib yam li tuaj no na. Tsis tas li ntawd nyob rau hauv phau Hebrew Bible los yog tias phau Bible qub ntawd lawv tsis hais txog lub zos Nazareth no ib qho hlo li no. Tiam sis lub ntsiab ces kom peb ib tsoom Hmoob to taub hais tias nws yeej muaj ib co neeg nyob hauv phau Bible hauv mas yeej muaj tseeb nyob rau keeb kwm rau lub sij hawm ntawd, qhov no yeej muaj li ntawd ntag. Tsis tas li ntawd yeej muaj ib co zej zog nyob rau hauv Bible hauv mas yeej muaj tseeb raws li keeb kwm ntag. Tab sis nws tsis tau txhais tau tias muaj cov neeg no thiab muaj cov zej zog ntawd ces cov dab neeg no txawm yuav yog qhov tseeb ntag no na. Nws tsis yooj yooj yim li ntawd na. Vim tias nyob rau txoj kev sau ntawv no mas peb paub tias nws muaj ib vib thi sau ntawv lawv hu tias historical fiction no, uas yog cov tib neeg los sau cov dab neeg no, lawv los muab lub zos, lawv los muab ib tug neeg coj mus ua cov character rau zaj dab neeg ntawd, tab sis lawv los teej zaj dab neeg siv cov neeg xwb, tiam sis zaj dab neeg tiag tiag mas nws tsis tseeb no na. Mas cov tib neeg los teej cov dab neeg zoo li no mas kom peb to taub tias lawv yuav siv cov chaw, lawv yuav siv cov neeg uas muaj tseeb tiag tiag coj los sau ib co dab neeg uas tsis tseeb coj los haub coj los ntxias ntxuav peb cov paj hlwb thiab coj los ua ib qho entertainment na, ua ib qho kev lom zem rau sawv daws xwb no los kuj muaj na. Muab piv txwv rau nej tias zoo li niaj hnub niam no cov peb hu ua fictional character zoo ib yam li Spiderman, Superman cov no na. Es yog leej twg lam muab Spiderman thiab Superman coj mus kos rau ib lub pob zeb es 2000 xyoo tom ntej no lawv nrhiav tau lub pob zeb thiab nrhiav tau daim duab nyob rau ntawm lub pob zeb ntawd es lawv cia li hais tias, o, yog Superman thiab Spiderman mas muaj tseeb tiag tiag no, nej xav tias puas yog no mas? Yog thaum neeg ho tshawb pom cov duab zoo li no es lawv los muab ntaus nqi tias, o, Spiderman thiab Superman mas yeej muaj tiag tiag no, lawv yuam kev deb li deb na. Yog li ntawd kom peb to taub tias nws tsis tau muaj tim khawv kom txaus coj los qhia tau rau peb hais tias, yes, cov dab neeg nyob rau phau Bible ntawd mas nws muaj tseeb tiag tiag li no na. Tab txawm yog hais tias muaj kiag tus Abraham tseeb tseeb, muaj kiag tus Mauxes tseeb tseeb, muaj kiag tus King David tseeb tseeb, muaj kiag tus Yexus tseeb tseeb los twb proof tsis tau hais tias lawv txoj kev ntseeg no mas nws muaj tseeb no na. Koj yuav proof li cas hais tias yog muaj cov neeg no ces txoj kev ntseeg no txawm yuav muaj tseeb ntag no, koj yuav proof li cas tau? Mas txawm tias cov tib neeg no muaj tseeb los koj tseem yuav yuav kom tau tim khawv kom txaus nkaus hais tias, yes, tus Yexus ntawd mas yog kiag tus hais hauv Bible ntag no tuaj thiab, ces nws tsis yooj yim li qhov peb xav na. Muab piv txwv rau nej hais tias thaum peb pom ib lub nyab hoom ya saum ntuj ntawd, peb paub tias lub nyab hoom ntawd yog neeg ua no mas, peb proof tau thiab peb paub yeeb vim yog hais tias ib, peb paub tias neeg yog leej twg, ob tuaj mus peb twb pom cov neeg ua kiag lub nyab hoom ntawd, peb tuaj mus no peb twb muaj cov ntaub ntawv nyob rau ntawm lub company ntawd hais txog txoj kev los mus txua lub nyab hoom ntawd, cov uas peb hu tias blueprint no na, nws qhia peb tias lub nyab hoom no ua li cas li cas thiaj tau. Ces peb yam no thiaj proof tau tias yes, lub nyab hoom ya saum ntuj saud yog neeg ua no. Ho yog peb pom lub nyab hoom ya saum ntuj saud xwb, peb tsis paub tias muaj neeg, peb tsis paub tias muaj cov ntaub ntawv ntawd, peb tsis paub tias muaj tus neeg mus ua lawm, peb tsis paub peb yam no ces peb proof tsis tau tias lub nyab hoom saud yog neeg ua no na. Mas qhov no kom nej nkag siab tias nws zoo li no na, nws tsis yooj yim npaum li peb cov Hmoob xav tias, o, muaj cov neeg no, muaj cov zos no ces txoj dab neeg ntawd txawm yuav yog tseeb ntag no. No, nws tsis yooj yim npaum li ntawd. Yog yooj yim npaum li ntawd ces twb tsis ua teeb meem rau sawv daws sib cav los txog niaj hnub niam no li kuv hais no lawm na. Mas qhov uas peb tib neeg yuam yuam kev mas yog peb tsis los mus xyuas kom meej kom tseeb li kuv hais no, peb pom ib qho xwb ces peb txawm muab ntaus nqi kiag tias, o, yog qhov tseeb lawm ntag, yog qhov peb xav ntawd lawm ntag no ces peb thiaj yuam kev heev. Zoo ib yam li niaj hnub no peb hais txog dab no yom, tej yam peb tsis paub ces peb muab liam kiag tias yog dab no xwb, tab sis tus dab tiag tiag mas peb yeej tsis paub tias xyov nws zoo cas, xyov lub ntsej lub muag zoo li cas, xyov nws noj dab tsi, nws nyob qhov twg, nws loj li cas, hnyav li cas, nws lub ncauj lub cev daim nqaij cev tawv zoo li cas, tsis muaj twg paub txog na. Tiam sis yog peb raug tej yam uas peb tsis muaj peev xwm piav tau tias yam ntawd yog dab tsi ne no ces peb cia li muab ntaus nqi kiag tias, o, yog dab lauj no tuaj xwb no na. Mas tib txoj kev yooj yim rau sawv daws ces yuav tsum yog lawv cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawv ntseeg npaum no, lawv qhuas npaum no, lawv cia li hais kom niag dab Vajtswv ntawd tib plhaw tawm plaws los, lawv cia li hais kom niag Yexus ntawd nqis hlo los xwb ces kaw tau sawv daws cov qhov ncauj tag huv lawm no los mas. Tiam sis lawv los hais npaum ub npaum no txij ntuj txij teb li ntag, tab sis lawv taij tsis tau kom niag dab Yahweh, niag dab Yexus ntawd tawm los rau sawv daws saib no na. Qhov no qhov teeb meem. Thiab cov uas ntseeg scientist kuj tau los hais tias phau Vaj Lug Kub ntawm no nws kuj tsis sib tawm tsam. Piv txwv li Francis Collins thiab John Polkinghorne nkawd thiab los rau lwm tus, nim no tub txawj tub ntse lawv yeej saib hais tias phau Vaj Lug Kub ntawm no nws tsuas yog ib phau ntawv uas los ntawm qhia txog kev ntseeg xwb, nws kuj tsis yog ib phau ntawv uas scientist no na. Nej mloog Zam Nplooj nqe lus no ces nej twb to taub thiab paub hais tias Zam Nplooj hais lus rov qab rov quav qees ib yam nkaus li tus kwv tij Hmoob channel thiab no na. Mas lawv cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no yog nej mloog lawv hais lus zoo zoo ces lawv hais lus npaj no. Ib chim mas lawv tias lawv phau ntawv Vaj Lug Kub ntawd mas nws yog ib phau ntawv teev txog cov keeb kwm ntag mas nws muaj tseeb tiag tiag li ntag, cov dab neeg hauv mas yog qhov tseeb ntag no tuaj. Ib chim lawv hais tias phau Vaj Lug Kub no yog ib phau dab neeg, yog ib phau ntawv uas sau txog txoj kev ntseeg xwb, nws tsis yog ib phau ntawv los mus teev txog cov scientific discovery ntawd no tuaj no na yog. Mas cov neeg mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no ces lawv yeej hais lus tsis meej pem li no, nws tsis yog zam nplooj xwb thiab nws tsis yog Hmoob Channel xwb na. Txawm yog cov xib fwb, txawm yog cov Christian apologist uas yog cov tub txawj tub ntse los mus tiv thaiv kiag tsoom tshawj los lawv yeej hais lus npaj ntawd no na. Mas nyob rau ntawm zam nplooj nqe lus no mas nws hais yog thiab nws ho hais tsis yog thiab no na. Qhov nws hais tsis yog mas nws hais tias phau Bible no thiab kev science no mas nws yeej tsis sib tawm tsam no, qhov no tsis yog los. Vaj Lug Kub thiab science mas los mus sib contradict, los mus sib cuam tshuam loj heev na. Muab piv txwv tias hais nyob rau hauv Genesis los tias hauv Chiv Keeb hauv, cov kev tshwm sim nyob rau hauv Chiv Keeb hauv nws tsis raws li cov kev tshwm sim uas peb cov scientist los mus nrhiav tau tshoj ntsuam tau ntawd no na. Ces ob qho no twb los mus sib cov nyom lawm ne, es zam nplooj yuav los mus hais tias Vaj Lug Kub thiab science tsis sib tawm tsam no ces qhov no tsis yog lawm. Yeej muaj kev sib tawm tsam, yeej muaj kev sib cov nyom, vim hais tias Vaj Lug Kub hais tias kev tshwm sim ntawm lub qab ntuj thiab lub ntiaj teb peb nyob no mas nws yog los li no los mus, tab sis hauv science mas lawv ho hais tias kev tshwm sim mas yog los li no los mus no ces ob qho no los piav txog txoj kev tshwm sim hauv lub ntiaj teb no thiab lub qab ntuj khoob lug no nws tsis sib raws lawm, nws los mus sib cov nyom lawm. Tab sis qhov zam nplooj hais tias phau Vaj Lug Kub no nws tshuav ib phau ntawv teev txog cov kev ntseeg xwb no ces qhov no yog qhov nws hais yog. Kuv thiaj hais ua ntu zus rau nej tias phau Bible no mas nws tsuas yog ib phau ntawv uas teev txog lawv cov kev ntseeg, lawv cov theology uas lawv los mus claim ub claim no rau hauv, ces lawv thiaj muab phau Vaj Lug Kub no hu tias proclamation no. Nws tsuas yog ib phau ntawv los mus teev txog cov theology, cov tswv yim lawv sau los rau txoj kev ntseeg uas nws hais tias, o, Yexus ua tau li no, Yexus ua tau li tod, Vajtswv mas niam ua no, Vajtswv mas niam ua tod. Nws tsis yog ib phau ntawv teev txog keeb kwm. Nws tsis txhais tau tias cov dab neeg lawv sau ntawd nws yog keeb kwm ces nws txawm muaj tseeb li ntawd tiag tiag. Nws tsis yog ib phau ntawv uas teev txog cov historical documents uas yog nws tau tshwm sim muaj tseeb los lawm no na. Dua li ntawd lawm los nws tsis yog ib phau ntawv teev txog cov scientific discovery uas nws yog ib co kev txawj ntse uas cov scientist no mus tshawb pom tau los ntawd. Yog li ntawd kom peb yuav tsum to taub tias theology no mas nws yog ib co tswv yim los piav txog txoj kev ntseeg. Mas kev ntseeg no nws tsis yog ib qho keeb kwm, nws tsis yog ib qho xwm txheej uas tau tshwm sim muaj tseeb los lawm, nws yog ib qho uas peb xav hais tias, o, tej zaum yuav zoo li no no ces peb mus ntseeg li ntawd xwb. Yeej vim li no peb thiaj siv tsis tau science los prove kev ntseeg. Mas niaj hnub nim no kiag peb cov Hmoob xuam coob twb tsis tau nkag siab txog qhov qhua maim los yog tias qhov meaning hais tias kev ntseeg, sasana, los yog tias religion no yog dab tsi no na. Es peb thiaj li los mus hais lus nyuaj npaum li no, los mus vwm ntsoj vwm ntsuav, los mus tawm tsam niam tawm tsam txiv tawm tsam kwv tawm tsam tij. Koj hais koj ib yam, kuv hais kuv ib yam, cov mus ntseeg rau dab Vajtswv Yexus lawm ces lawv muab lawv txoj kev ntseeg ntawd coj los ua kiag qhov tseeb lawm ces lawv mus nyob lub neej ntawd ces lawv rov loo los thuam cov tom no. Peb cov Hmoob lub paj hlwb tseem nyob qis npaum li no na. Mas qhov thib peb ntawm no los yog koj lo lus thib peb uas koj nug rau kuv li ces koj nug hais tias Anplahas thiab nim no Yexus nkawd caj ceg, yog kuv txawj txawj paub paub kuv nim muab uas nim no Yexus caj ceg coj los nyeem rau hauv nim no kuv daim video ntawd, cas kuv ho tsis nyeem uas nim no txog Anplahas caj ceg thiab, kom kuv muab coj los sib piv seb zoo li cas, kom kuv tuaj analyze qhov no rau nej los yog rau koj. Yog kuv analyze tau qhov no mas koj thiaj li qhuas kuv tias kuv yog ib tug neeg txawj neeg ntse no yom. Ces qhov ntawm no ces kuv yuav muab hais li no rau koj na. Kuv tsis tau hais rau koj los yog hais rau ib leej tug twg hais tias kuv txawj txawj ntse ntse thiab kuv yuav paub paub es kuv yuav nim no yuav los ua ib tug analyze rau leej twg. Tab sis qhov ntawm no peb tsuas tham li Vajtswv txoj lus qhia tseeb rau peb sawv daws xwb. Ces qhov no kuv yuav teb li no rau koj na. Qhov kev sib txawv ntawm Anplahas caj ceg thiab Yexus caj ceg na mas kuv yuav teb no rau koj. Anplahas caj ceg no ces yog nws rov qab mus txog rau thaum pib tsim noob neej uas xws li Adas, Nau-as, Se thiab Thelas thiab Anplahas lawm. Lub hom phiaj ntawm Anplahas caj ceg yog qhia hais tias Vajtswv tib nws txoj kev cog lus nrog ib tug neeg uas muaj lub npe hu ua Anplahas thiab nws cov xeeb ntxwv. Koj cov lus no mas koj teb tsis raug kuv nqe lus nug lawm na Zam Nplooj na. Kuv tsis tau kom koj los analyze Anplahas caj ces thiab Yexus caj ces lawm. Kuv nug koj yooj yooj yim tias kom koj los mus nyeem Yexus cov caj ces nyob rau phau Mathais thiab nyeem Yexus cov caj ces nyob rau phau Luk uas koj nyeem rau peb mloog ntawd, es muab ib tiam zuj zus ntawm cov poj koob yawm txwv ntawd coj los mus sib piv seb puas yog tib tug. Es yog tsis yog tib tug ne, qhov teeb meem yog daig li cas no? Qhov lus no yooj yooj yim npaum no na. Es koj los mus tham txog Anplahas caj ces, Yexus caj ces ua dab tsi lawm? Vim kuv xav paub thiab peb ib tsoom Hmoob xav paub hais tias yog vim li cas Yexus yawg nyob rau phau Mathais lub npe ho txawv li Yexus yawg nyob rau phau Luk, koj to taub lawm los? Mas nws twb tsis yog txawv ntawm Yexus yawg xwb, ib tiam zuj zus ntawd mas cov npe ntawd txawv tag huv li. Ces yog thaum peb los mus nyeem phau Mathais thiab nyeem phau Lukas txog Yexus cov poj koob yawm txwv no ces zoo nkaus li nyias muaj nyias poj koob yawm txwv na, nws tsis yog ib co poj koob yawm txwv na, rau qhov cov npe ntawd tsis sib dhos los li no na. Yog koj nkag siab no ces qhov no yog ib qho theological contradiction uas nws yog ib qho kev cov nyom loj hais txog Yexus cov poj koob yawm txwv ntawd. Mas yog li ntawd nej ib txhia tub txawj tub ntse los mus keb hais tias qhov cov poj koob yawm txwv ntawd tsis sib xws mas ib phau yog muab Yexus coj mus tso rau yawg Joseph ntawd cov poj koob yawm txwv, ho ib phau yog muab Yexus coj mus tso rau Mary cov poj koob yawm txwv, ces yog li no cov npe ntawd thiaj tsis sib xws. No, phau Bible tsis tau hais li ntawd lauj, nej nyeem zoo zoo na, nws yeej hais tias yog Joseph cov poj koob yawm txwv tag nrho nyob rau phau Mathais thiab phau Lukas lauj. Ces qhov no koj twb los lees rau kuv rau koj daim video koj nyuam qhuav tso tas los no, hais tias koj tsis paub txog tej no, es koj muab ib tug AI hluas hluas muab coj los piav ua lus Meskas rau kuv no yog. Tab sis txawm koj tus AI hluas hluas ntawd los mus piav los nws tsis los piav qhov no li, nws yeej los daws tsis tau qhov teeb meem no li. Tib yam li tsoom tshawj cov tub txawj tub ntse los mus tiv thaiv tshawj ntawd lawv yeej los daws tsis tau qhov teeb meem no los li no na. Ces qhov lus teb yooj yooj yim rau peb ces yog hais tias yawm Mathais no nws xev nws ib co poj koob yawm txwv rau Yexus, ho yawm Lukas nws xev nws ib co poj koob yawm txwv rau Yexus. Yeej vim li no cov poj koob yawm txwv no thiaj tsis sib raws tsis sib thooj. That's it, tsis muaj dab tsi ntau tshaj qhov no na. Ces qhov no qhia tau tias Yexus cov poj koob yawm txwv ntawm phau Mathais thiab phau Lukas ces yog xev los nkaus xwb, nws thiaj tsis sib raws. Yog muaj tseeb tseeb tiag tiag ces txawm yog lawv muab yawg Joseph no cov poj koob yawm txwv coj los rau Yexus ev los tsuas yog tib tug tib lub npe ntawd rau saud nkaus xwb na. Nws tsis muaj ob lub npe sib txawv pes dhawv ntawd rau puag saud li phau Mathais thiab phau Lukas muab teev tseg ntawd no na. Tsis tas li ntawd ib qho teeb meem rau qhov theological contradiction ntawm Yexus cov poj koob yawm txwv no mas, ua cas lawv xam maj paub txog niag yawg Joseph no cov poj koob yawm txwv mus ti nkaus rau Abraham thiab ti nkaus rau niag yawg Adas no na? Cov neeg ntsus thaum ub lawv tsis khaws lawv tsis teev lawv cov poj koob yawm txwv tseg zoo tshaj li peb tej neeg niam no na. Tsis muaj ib tug neeg ntsus nyob 2000 xyoo tas los no es lawv yuav teev lawv cov poj koob yawm txwv rau hauv ntaub hauv ntawv es lawv xam maj suav tau mus ti nkaus rau yawg Abraham thiab yawg Adas ntawd na. Ces yog li no tus neeg los mus sau cov poj koob yawm txwv no nyob rau phau Mathais thiab phau Lukas ntawd ces tsuas yog xev los mus xwb nws thiaj zoo li ntawd. Qhov no qhia tau tias txoj dab neeg hais txog Yexus cov poj koob yawm txwv ntawd ces yog xev xwb tsis muaj tseeb hlo li no na. Ces yog li no daim video no ces yog kuv teb xaus rau koj daim video koj kaw tuaj teb rau kuv thawj thawj daim video kuv xa rau koj ntawd. Es dhau no lawm no ces kuv muaj sij hawm no ces kuv mam los mus teb rau koj daim uas koj los mus tso ib yawg AI hluas hluas los hais cov lus Askiv ntawd rau peb no na yom. Kuv xav tias Zam Nplooj, koj twb yog ib tug neeg paub paub lus Meskas, muab hais los koj tseem paub lus Meskas zoo tshaj kuv tus txoj kawm no na. Es kuv xav kom koj muab hais ua lus Hmoob es ib tsoom Hmoob thiaj paub na, rau qhov yuav kom kuv los mus txhais kom tas koj tus AI hluas ntawd cov lus rau peb no ces ntau dhau lawm kuv tsis muaj sij hawm los mus txhais. Es yog koj tso ces yog koj muaj sij hawm ces koj pab muab txhais es peb tsoom Hmoob thiaj paub thiaj to taub tias koj tus AI ntawd hais dab tsi no na. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, nyob rau daim video no mas kuv xav kom nej to taub hais tias hu ua kev ntseeg no ces nws tsuas yog ib txoj kev ntseeg xwb, nws tsis hais txoj kev ntseeg twg hlo li. Yog ib tug neeg twg lam los mus khav theeb rau nej tias nws txoj kev ntseeg yog txoj tseeb, yog txoj cawm seej cawm siav, yog txoj uas yuav tau txoj sia ntev dhawv no ces yog tus neeg ntawd dag nej nkaus xwb na. Es peb ua dab tsi peb yuav mus caum ib txoj kev ntseeg twg peb yuav tsum los mus xyuas kom meej kom tseeb hais tias seb txoj kev ntseeg ntawd nws zoo li cas tiag tiag, nws puas zoo rau peb tiag tiag, nws puas coj tau peb mus rau ib txoj kev sib haum xeeb. Tsis tas li ntawd ua li kuv twb tau hais rau nej lawm hais tias txhob muab tej kev ntseeg no thwm ua qhov loj loj, Qhov loj thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws yog txoj kev sib hlub, txoj kev sib pab, txoj kev mus kawm ntaub kawm ntawv kom tej tub tej ntxhais muaj txuj muaj ci, txawj nrhiav noj nrhiav haus, kom sawv daws muaj txiag nplua nuj, kom sawv daws thiaj paub los mus sib hlub li ib haiv neeg es sawv daws thiaj tawg paj txi txiv. Qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws. Yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj los tso tseg li no xwb es kuv mam ho ntsib nej rov rau lwm daim. Es ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib dua.